día de pesca, con Mickey y Agio Agio. Bueno Goofy, qué bueno que vinimos a pescar, aja. Tú lo has dicho, amigo Agio Agio. Si trajiste la caña para pescar, ¿verdad? Agio Agio, por supuesto que sí, Mickey, aquí la ten. Ahora sí, ya vale madre, ahí te voy, San Pedro Agio. Lo olvidé, Mickey Agio. Aja, ya lo sabía. Mickey, lo siento, Agio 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 Agio, rata pendeja. Cállate. Agio Agio Agio.